delay. Mar d'admhaigh sé féin gur inis sé bréaga mar gheall mar a dúirt sé. Níor admhaigh sé ar dtús go raibh sé le Larry Griffin. Agus sa dara ráiteas d'admhaigh sé go raibh sé le Larry Griffin. Ach ná raibh Griffin ag meisce. One for the road, please. No, no. Where did you disappear to this time? I was in the other room with the guards. Agus tá go leor eile ag rá go raibh Griffin ar meisce. Nó dúirt sé bréaga freisin mar gheall ar bheith ag siúlóid le Cissy Whelan síos go dtí an Cóbh agus d'admhaigh sé níos déanaí nach raibh sé sin fíor. So ní féidir aon rud sa ráiteas sin a chreidiúint i mo thuairim. Didn't want Cissy's parents to know that we were at the shed. Sa chás seo agus i gcás in aon chás, déarfainn, níl deighilt ghlan go minic idir an fhírinne agus bréaga. Le ráitisí, bíonn tú ag súil go bhfuil leathbhréaganna ann, go bhfuil daoine á bhréagnú go díreach, go bhfuil míthuiscint ann. There was no one in the bar. My wife and daughter, that was it. I spent about 3 hours with Garda Dunlea. She was there. She couldn't have been down at any cove. I wasn't there, I was at home with my wife and my family. I don't know, I've nothing to say about that. Dá bhrí sin, déanann sé tá sé deacair anailís a dhéanamh ar ráitisí. Agus is minic a gceapann daoine sa ghnáthphobal agus na Gardaí go bhfuil sé an-éasca an difríocht idir duine atá ag insint an fhírinne agus duine atá ag insint bréaga a dhéanamh amach. Ach léiríonn an taighde atá déanta san ábhar seo go bhfuil sé rídheacair an difríocht sin a dhéanamh agus go minic níl toradh níos fearr le fáil ná seans. Paint the fire. Christmas Day, Larry, for God's sake. Go home to the kids and herself. Agus amhras anois ar Ghardaí sinsearacha go raibh baint ag baill an fhórsa le himeacht ar iarraidh Larry Griffin, d'ordaigh Coimisinéir na nGardaí an Ginearál Eoin O'Duffy go ndéanfaí 7,000 ndícheall an cás a réiteach. Go deimhin is léir gur tugadh bataráil d'fhinné amháin ar a laghad agus é á cheistiú. Ar deireadh tharla an briseadh mór sa chás. Or Mr. Cashin, the national school teacher, was there. Pat Whelan was in the bar, and he wasn't so Pat Cunningham. And no, I was no, I don't want your money. Hold on to it. Oh, oh. And three half crowns fell from the postman, and Ned Morrissey picked them up. He gave, he stood a drink. Larry a jostle. Sick, the glass. We were all over. Hey, you! What? He gave Larry a jostle, and Larry fell. He never spoke after falling. I'll go get them. Oh, will you? All right, okay. Guard! Guard! There's been a bit of an accident. Right. Jesus, what you do? What happened? Well, he was there one minute and he fell down. We don't know exactly what happened to him at all. I just fell. Just fell down. Give me a glass and I'll see if he's breathing. There's no breath in this glass. He's dead. What do we do, Guard? We've more jobs to lose here. You've killed a man in my house. What are we going to do? Ah, we'll take him away. No one will know anything about it. Go on. Mar thoradh ar ráiteas Fitzgerald, gabhadh deichniúr agus cúisíodh iad i ndúnmharú Larry Griffin. Shéan siad ar fad líomhaintí Fitzgerald. Dúirt sé siúd leis na Gardaí go raibh eagla air filleadh abhaile agus coimeádadh faoi chosaint sa bheairic é. Ach bhí ceist amháin nár réitigh ráiteas Fitzgerald. Cá raibh corp Larry Griffin? In taking away the body, they used the master's motor car. The master himself drove the car. And the body was taken out through the back gate. Mr. Cashin drove the car himself. Ned Morrissey got into the car beside him in the front, and the car went up towards the chapel. Faoin am seo bhí cás an Missing Postman ag tarraingt aird na meán náisiúnta agus idirnáisiúnta. Thóg na Gardaí clár urláir, sorn agus baill éadaigh ó thigh Whelan i gcomhair tástáil dlí-eolaíoch, mar aon le páirteanna ó ghluaisteán an mhúinteora Cashin. Aistríodh na Gardaí áitiúla sa tsráidbhaile go ceanncheathrú na nGardaí i mBleá Cliath agus bagraíodh bata agus bóthar orthu muna ndéarfadh siad cad a tharla do Larry Griffin. Oíche i ndiaidh oíche ar mhaithe le rúndacht, bhí cúram gruama ag buíon Gharda ag oscailt uaigheanna dhaoine a fuair bás le déanaí, féachaint an raibh corp Larry curtha in éineacht leis na corpáin bréan leathlofa. I rith an lae, díríodh isteach go príomha ar na mianaigh copair tréigthe sa cheantar máguaird, Bun Meachan. Ach níor aimsíodh rian ar bith de chorp Larry Griffin. All rise. In ainneoin easnamh an choirp, chreid an Stát go raibh cás láidir acu. The case of Lawrence Griffin. I call on the prosecution to make their opening statement. Labhair abhcóide an Stáit, an tUasal Finlay, le Fitzgerald roimh ré agus bhí sé sásta gurb fínné iontaofa é. I would like to call Mr Jim Graney Fitzgerald to the stand. Ach nuair a tugadh an cás chun cúirte, tharla casadh drámatúil eile sa scéal. Can I remind you, Mr Fitzgerald, that you are still under oath? Yes, Your Honour. Proceed, Mr Finlay. Thank you, Your Honour. Mr Fitzgerald, could you tell us in your own words the events surrounding last Christmas Day? I went to Mass. And after? And um, after I went home. I didn't, I didn't um, do anything. Mr Fitzgerald, I would like to remind you of the statement that you signed that was given by you. I don't recall making that statement. Sin fear bocht a bhí tú, fear macánta, gan ar lóistín le fear eile, gan puinn sa tsaol aige. Go gcuireadh brú air ar dtús ós na Gardaí, bhí sé drogallach a dhóthaint mar ghnáthdhuine. D'inis sé an fhírinne ansin fé mar a thuig sé. Ach is léir gur scanradh éigin a bheith aige mar an uair sin cén chosaint a d'fhéadfadh stáisiún na nGardaí a thabhairt duit? Cuimhnigh ar an tréimhse seo stair na hÉireann, an dtuigeann tú? So, fuirist dúinn bheith ag rá, Jesus, dá bhfanfadh Fitzgerald leis, níl sé chomh simplí sin ar aon chor. Cuimhnigh, bhí Gardaí leis ag rá leis, tarraing siar é. An tú? Ní, ní, ní féidir, agus ní mhaith liom éinne a lochtú, mar seo locht orainn ar fad, an laige daonna sin, tú féin a chosaint ar dtús, nuair a thagann an crú ar an tairne. I didn't see any of them. Your Honour, I beg to appeal that this is a hostile witness. Agus cás an Stáit trína chéile, d'iarr siad go gcuirfí an éisteacht ar athló féachaint le fianaise nua a bhailiú. For an adjournment, Your Honour. My Lord, I object to this adjournment. These people of Stradbally have been held in jail for the last. Here, Objection overruled. Case adjourned for. My Lord, my Lord, I object. All defendants will be remanded in Ballybritt Prison. Tochailíodh chuile orlach den trá áitiúil. Lean dí-adhlacadh na gcorpán i gcoim na hoíche. Bhí na mílte den phobal ag teacht ag faire na n-iarrachtaí cuardaigh ag na mianaigh, ach ní raibh tásc ná tuairisc ar thaisí fhear a phoist. Gan corp, gan fínné, theip ar an gcás i gcoinne an deichniúr cosantóir. Tar éis dóibh 10 sheachtain a chaitheamh i bpríosún Phort Láirge, scaoileadh saor iad agus iad neamhchiontach i súile an dlí. The evidence before me does not implicate the defendants in this case. Ach bhí go leor mírialtachtaí aimsithe ag na húdaráis in iompar na nGardaí áitiúla chun iad a bhriseadh as an bhfórsa. Bhí trioblóid ann freisin dos na Gardaí a d'fhiosraigh an cás. Bhuaigh ceann des na fínnéithe sa chás damáistí £500 i gcoinne ceathrar Garda as ucht drochíde a thabhairt dó le linn ceistiúcháin. Cé go raibh an cás ina choinne tar éis teip, is léir ó cháipéisí oifigiúla go raibh an-drogall ar an Roinn Oideachais glacadh ar ais le Thomas Cashin ina phost múinteoireachta. Bhí sé ar fionraí ar feadh bliana, nach mór, sular ceadaíodh ar ais é. Thar na blianta, agus chomh déanach leis na 1970idí, is iomaí cás clúmhillte a thóg daoine a bhí páirteach leis an scéal i gcoinne nuachtáin a d'fhoilsigh altanna nó fiú tagairtí do chás an Missing Postman. Níor aimsíodh corp Larry riamh agus lean an tost faoi cá raibh sé curtha. Ach má lean, ní raibh dearmad déanta air, ná baol air. Is dócha gur timpist a tharla agus ansin nuair a bhí an timpist thart, bhí, tháinig.